In the Bengkulu. Ndiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Nazaretha ndiphathwa luvalo olunzima kakhulu engathi andiyondoda. Ukuphakama ke ndiphakama kuba kuphume igama elithi umgca ongaphambili ndabe ndingaphambili. Uba bendingemva bendisolo ke ndizohlala apha bendingazuphakama ngoba ndiyoyika ngoba andikwazi ukushumayela andingiyanga umshumayeli futhi ke andiqinisekanga uba ikhona into enhle enophuma ngomlomo wami efanele ukuviwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ikhona into endiyaziyo eyokuba ushembe uNkulunkulu maNazaretha. Nditsho kuba kutheni ndiyoqakatha noqakatha ke ngoba ukhona ondikhumbulayo okuyokwenza into kokuba ndiliqakathe igama ndingalibisi. Ke kwathi komnye unyaka ndibi kakhulu ke kwelicala lokugcina i-events uba into ethile yenzeke nini. Kodwa bengekho kudala mhlawumbi kulo nyaka ungapha kolipheleleyo isimo sisibi kakhulu ekhaya apho ndizalwa khona ekhaya nothi esihlomeni ekhaya. Ndesuka apha eKapa ndangaya ekhaya ndadrayiva ndaya ubaba ngelo xesha wayeseNazaretha emzimkhulu. Ndikome esimo sasekhaya ngeke ndiyoxela ngoku kuba baba kunje ndenze kanjani. aNazaretha ndiphinde ke ndiyacela bafowethu odadewethu ukuthetha kwami noba mhlawumbi ndithethe mhlawumbi ukuthetheni ndithethe uyofika nasemaphupheni
mina ndihambe ndilawula amaphupha. And into yasephupheni ungaboyithatha serious ngenye ixesha ngoba yasephupheni uyasephupheni. Watsho nobaba siseNazaretha omnyaka. Okho abantu abathi mna ngigcotyiwe inkosi inyanga ezulu. Wathi ubaba hayi kulungile ngabashumayeli abo kodwa ngabashumayeli bayiphupheni. Kuyafuneka ke into yoba nathi sike sikwazi ukusebenzisa okwethu ukucinga nonqina ukuthi usebenza ingqondo. Into yoba ibiliphupha na eli okanye ibiyindlela obona ibukhanyiselwa nje. Ndifike eNazaretha ndifika phaa ngabo-8 late seyilanga selitshonile. Ndibona angeke ndibe sakuhlupha abantu ngoba nandawo kulala mandilala emotweni. Sele ndilele iqala ke le nto yephupha ngoba sendilele emotweni. Ndibone ubaba inkosi le endiye kuyo phaya uShembe uNyazi lezulu. Siyonikela mina kulo. Lithi manichaze ke le nto ndize ngani bese ndiyechaza ukuthi ndize ngantoni apha. Ubaba athi inkosi ikubusise kuphelile oko konke bekuhlupha. Hey. Kuvukwe ke singena inkonzo lifika ithuba loba makuyonikela. Sendiyofika ngase hayi ngoba andisayi ngokuyonikela hayi. Ngoba kaloku masendidlulisa kumnikelo. Ndiye ndenze kanje ke. Umnikelo lo nizowunikela ngawo ndubeka ecaleni wodwa. Ndavele ndadlulisa nje wona ezimbingeni kuphela. Ayizange iphele imini ndafumana ucingo olusuka kwaba bantu sinengxaki enkulu nabo. Uthetha indlela emnandi kakhulu yokuxolelana nobumnandi usho ukuthi ingxaki zami ziphelile. Amen maNazaretha. Yaqinisa ke le nto uShembe uNkulunkulu. Uphindile ke futhi hayi andizilandelanisi maNazaretha ngokwe-order yazo. Ndizama ukuchaza ukuba mna uShembe lo into olingiqinisayo into yoba ndithi uNkulunkulu. Kulo nyaka inkosi ibisentabazwe. Thina yayithe abantu mabaye nge-9. Thina siye nge-2 second. Ngenxa yesimo ke. Saya nge-2nd entabazwe. Sesiphaya entabazwe kukho into ebingixake ndoda ndave ndalosa ngathi ndiyafika nje phakathi kwamaNazaretha. Kwakunomoya omkhulu kakhulu. Ndiloko ndibukile ke mna ke ukungena into yoba hey omvangeli umdluli nabanye abazi bonke babhizi bazama ukukhusela ukuthi isihlalo xa singena singamki nomoya ngoba umoya omkhulu kakhulu. Babhizi nje bazama ukubasopha into esinjalo. Kuzongena ubaba uyahamba nje. Nabo bakhe nami ngizobukela ifilimu namhlanje. Ispeaker esithi siqhonye kule nto iqhonywa azazi bazazi into zespeaker. Zifuna ukuwa ndoyikana bazawundiwela enhloko. Ubaba uyahamba nje uzibambele nje ingubo zakhe nje kahle. Isigqoko sizihlelele akasibambanga wazawungena epulpitini yakhe. Yanimangalisa kakhulu leyo nto leyo. Ya ndabona hayi apha isingathi khona ingxaki ngoku umuntu ongayiboniyo le nto unengxaki yena. uShembe maNazaretha onguNkulunkulu. Phayana ke njengoba siya pha nge-2nd. Ndiyele mna le bendiyocela into njengapha eNazaretha. Sendizazi ukuthi ndiyocela ntoni. Uthe ubaba xa evala inkonzo yasemini. Ubaba sike simve athi abathile abaphiwe ukuthi njalo abantu amabhizinesi la ndlela lenza ngayo. Wabala ezami zoyi2 ezi kanye bendizawucela uphuma kwenkonzo. Ngoba ubaba kwenze njani? Uphuma kwenkonzo maNazaretha andizange ndibe sayo cela ndaze ndayogqithisa umnikelo. Ngoba vele ubaba seshilo kwatsho kwaba njalo nje. Lo nkulunkulu maNazaretha osikuye uniboniseke kwiminyaka engaphambili into yoba unguNkulunkulu weqiniso. Ngoba ndifuna kasipha ngaphandle not ngoku. Ize enye insizwa bakumi nixelele into yoba yona ngonyaka wodwa ike yamthola unkosikazi, yamthola umntana, yawuthola nomsebenzi. Umntana inkosazana ikhona phaa futhi. Undiphe umsebenzi, wanipha unkosikazi, wanipha inkosazana. Ndiyalibala wanipha nemoto. Amen. Asikho sentsomini xa silapha singamaNazaretha. Sisentweni yokwenyani.
ngoba into le le ndaba esikuyo indaba eserious kakhulu. Ndizohlala ngezansi ke ngoba inkonzo yethu sonke. Le ndaba esikuyo indaba enkulu kakhulu, into efuneka sihloniphile kakhulu. Singagqoki ingubo emhlophe ngoba sifaniselana nabanye. Singagqoki ingubo emhlophe ngoba singafuna ukusala. Indaba enkulu kakhulu. Indabankulu. Inkosi buso nixvile. Elizwe